Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiq li amalan maqbulan wa hab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiq li amalan maqbulan wa hab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini insyaallah kita dipertemukan secara maya untuk perkongsian ilmu, untuk perkongsian ilmu sempena memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun kita sebut sebagai Maulidur Rasul ataupun Maulid Nabi. Ya, kita raikannya dengan perkongsian ilmu. Ya, mungkin kita tidak raikannya dengan berarak di jalan ataupun apa-apa majlis, yang kita raikan dengan dalam keadaan yang baiklah, ya. Alhamdulillah, saya nak kongsikan satu hadis di sini untuk kita sama-sama menghayati dan cuba fahami dalam kehidupan kita,
yang mana Nabi SAW pernah bersabda dalam satu hadis, bada'al Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Islam itu pada awalnya bermula dengan dalam keadaan ganjil. Datangnya Islam ke Mekah pada zaman dahulu, pada zaman Rasulullah, dalam keadaan ganjil. Wa sayaudu ghariban, dan akan ada satu masa nanti di akhir zaman dia juga akan dilihat ganjil, asing dilihat oleh kebanyakan orang. Bahkan asing sendiri dilihat oleh orang Islam itu sendiri. Orang Islam itu sendiri melihat agama Islam itu asing. Kita tidak cakap kepada orang-orang yang bukan Muslim. Orang Islam sendiri itu lihat agama itu asing, padahal dia beragama Islam. Fatuba lil ghuraba, maka beruntunglah orang-orang yang dilihat asing pada ketika itu. Qila ya Rasulullah, dan sahabat pun berkata pada masa tersebut, wahai Rasulullah, wa man al-ghuraba, siapakah orang yang asing yang dimaksudkan itu? Faqala Rasulullah beritahu, alladzina yaslihuna idza fasidan nas, yaitu orang pada masa tersebut berbuat kebaikan, dalam masa yang sama manusia yang lain berbuat kemungkaran. Kalau mana banyaknya kemungkaran berlaku, ada manusia pada masa tersebut melakukan kebaikan. Kebaikan yang dimana dimaksudkan adalah kebaikan yang mengikut ajaran Rasulullah SAW. Okay? Jadi hari ini kita hidup di dunia akhir zaman, yang mana 1500 tahun dahulu Rasulullah telah meninggalkan kita, ya, dan telah berwasiat kepada kita dua perkara, yaitu Al-Quran dan hadis. Di dunia ini Allah aturkan kita dari zaman Nabi Adam seramai 124.000 para anbiya dan syuhada, para anbiya dan rasul, untuk menyampaikan agama Allah, untuk menyampaikan risalah Allah. Dari zaman Nabi Adam, bila meninggalnya seorang nabi, dihantar satu nabi, dihantar satu rasul, ada yang satu masa dihantar sekali dua, ya, sampailah begitulah dunia, ya, untuk memperingati manusia pada waktu tersebut berbuat kezaliman, tidak berlaku kemungkaran, maka akan ada nabi yang dihantar. Sehinggalah satu masa Rasulullah SAW dihantar sebagai nabi yang terakhir, yang mana pada masa tersebutlah wahyu terakhir turun. Jibril kali terakhir turun untuk menyampaikan wahyu kepada Rasulullah SAW. Dan jika kita fikir, Allah dia turunkan nabi, dia utuskan nabi bila mana berlaku kemungkaran. Jadi hari ini kalau ikutkan, kemungkaran berlaku seperti mana berlaku pada zaman-zaman dahulu. Berlakunya homoseksual, berlakunya perzinahan di mana-mana, berlakunya riba di mana-mana, banyak kemungkaran. Tapi persoalannya Allah tidak turunkan lagi nabi seorang pun. Ya, kalaupun ada, bahkan dia nabi palsu lah. So, malaikat Jibril tidak turun lagi untuk sampaikan wahyu. Jadi kita sebagai umat akhir zaman inilah umat yang dikatakan spesial, yang istimewa, ya, yang mana umat kita ni, kita hari ini yang kita hidup tidak pernah mendengar, kita tidak pernah melihat Nabi SAW, tapi kita ditugaskan untuk menyambung kerja baginda Rasulullah SAW. Bila mana kita fikir siapa lagi yang hendak menegur orang-orang di luar sana. Bahkan sampai satu tahap orang berbuat maksiat di masjid sekalipun, Allah tidak akan turunkan nabi lagi. Maka kita lah yang dijadi khalifah di muka bumi ini untuk menyampaikan dakwah ataupun menyeru kepada kebaikan, mencegah dengan kemungkaran. Ya, maka orang-orang yang berdakwah pada masa kini, ya, yang mengikut sunnah Rasulullah SAW, maka orang-orang itulah yang dianggap asing bagi orang Islam itu sendiri. Ya, apatah lagi orang kafir, dia memang nampak asing lah orang Islam tersebut. Dan untuk kita mengikuti, ya, bagaimana Nabi SAW insan yang istimewa, ya, yang mana Allah jadikan Nabi sebagai kekasihnya, dan orang-orang yang mengikuti Nabi SAW akan mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Ya, dalam firman Allah SWT, Allah berfirman, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah.
Sesungguhnya pada diri Nabi itu, Rasulullah itu adalah contoh dan teladan yang baik bagi kita. Dan Rasulullah telah bagi contoh kita ke semua aspek, ya, dalam segi rumah tangga, jual beli, ya, adab sesama Muslim dan sebagainya. Maka kita hari ini sebagai orang yang hidup di akhir zaman ini, agak sukar bagi kita untuk satu cabaran untuk kita, satu mujahadah untuk kita menghidupkan sunnah Rasulullah SAW. Sebab apa kita nak hidupkan sunnah ini? Adakah kita nak hidup sunnah ataupun kita nak taat perintah Allah ini supaya apa sebenarnya? Ya, kita ikut sunnah Nabi SAW ini bukan, ataupun kita taat perintah Allah ini supaya kita kasihan sama Allah kah? Ataupun kita kasihan sama Nabi kah? Mungkin ada orang beranggapan, kesiannya Allah, dia telah bagi kita rezeki pada hari ini, dia telah hidupkan kita, dia telah bagi rezeki, membesarkan kita dari awal hingga hari ini, beri banyak-banyak nikmat. Allah tidak perlu diminta balas jasanya, ya? Allah bukan seperti makhluk yang lain. Allah itu Khalik, dia pencipta, ya? Maka kalau hari ini kita tidak beriman sekalipun, tidak ikut ajaran kekasihnya Nabi Muhammad SAW, maka sedikit pun tidak akan mengurangkan kuasa Allah. Allah tidak akan beranggapan, penat-penat kami kasih begini, penat-penat kami kasih nikmat, masa pula tidak beriman sama kami, masa pula tidak pernah solat sama kami. Allah tidak fikir pun begitu. Allah tidak anggap pun manusia begitu. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbin rajulin minkum ma zada fi mulki syai'an." Wahai hamba-hambaku, kalau kamu berhimpun semua di awal ciptaan di dunia ini, manusia paling awal dunia ini hingga manusia yang terakhir sekalipun, dari kalangan manusia ke jin ke, kamu berhimpun semua untuk satu hati tidak beriman kepadaku, tidak akan ma zada fi mulki syai'an, tidak berkurang sedikit pun aku punya kekuasaan. Jadi kesimpulan, Allah tidak perlukan kita sebenarnya. Allah tidak perlukan kita, Allah tidak perlukan malaikat sekalipun. Allah itu maha kuasa. Tapi kita ni yang perlukan kepada Allah. Ya, kita perlu kepada Allah, ya. Sebab Allah tidak terkesan sedikit pun kalau kita tidak solat. Mungkin kita cakap sama orang, kamu tak kesian ke kamu tak solat? Kan kita kan dibagi rezeki oleh Allah. Kenapa kau tak solat? Kenapa membalas jasa Allah? Allah tidak pandang untuk dibalas jasanya. Allah itu Allah Khalik, dia pencipta, ya. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Quran, "Wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsihi." Dengan sifat syukur yang kita rasakan dalam diri kita bukannya untuk Allah. Allah sebut untuk diri kita sendiri. Kamu bersyukur itu sebenarnya untuk diri kamu sendiri. Aku tak perlu pun rasa syukur kamu tu, ya, untuk diri kamu, supaya nanti di akhirat nanti kami akan balas sesuai apa yang kamu buat di dunia ini. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, anak-anak, adik-adik pendengar di secara maya, hari ini untuk kita dapatkan redha Allah, kita nampak firman dalam hadis qudsi tadi, Allah tak perlu pun kita sebenarnya perlu kepada Allah. Jadi untuk perlu kepada Allah, kita hendaklah buat ibadat yang mana telah disyariatkan kepada kita. Dan syariat ini bukannya dibuat-buat sendiri, ya. Syariat ini adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ikut bagaimana kekasihnya telah tunjukkan kepada kita. Kekasihnya tadi, yaitu Rasulullah, telah tunjukkan kepada kita awal hingga habis. Semua aspek dia telah tunjukkan. Maka itu adalah kejayaan sebenar, sebagaimana mentaati perintah Allah dan mengikut sunnah kekasihnya Rasulullah SAW. Jadi bila kita nak bagi tahu dalam kehidupan kita ada 3 aspek yang kita kena ikut, cara hidup Nabi SAW. Yang pertama dari segi surah dia, surah, sirah dan sarirah dia. Pertama lagi dari segi surah Nabi, iaitu cara perwatakan, penampilan Nabi, pakaian Nabi, dari segi fizikal dia, dari segi rambut dia, dari segi pemakaian dia, ya. Itu salah satu juga kenapa kita ikut, sebab kita nak ikut sunnah Nabi SAW. So, apa kita nak ikut sunnah Nabi SAW? Tidak lain tidak bukan untuk mendapat syafaat di akhirat nanti. Tidak ada Nabi yang bagi syafaat melainkan Nabi Muhammad SAW. Dan syafaat tersebut bukannya direct dibagi, bukannya secara terus di akhirat terus dibagi. Nabi perlu bersujud
lama di hadapan Allah, untuk Allah kabulkan, barulah diizinkan Nabi untuk beri syafaat kepada umatnya. Jadi syafaat tadi ni persoalannya, kepada siapa dibagi? Adakah kepada orang yang suka-suka buat syariat di pada masa kini, tidak mengikut ajaran Rasulullah? Sudah tentunya tidak. Ya, sebab Nabi SAW dalam satu hadis telah bersabda, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun." Sesiapa yang membuat sesuatu perkara, sesuatu amalan yang tidak pernah aku ajarkan sepanjang hidupku, fahuwa raddun, maka dia adalah ditolak. Jadi nak kita faham di sini, semua perkara, semua ibadat kena ikut macam mana Nabi buat. Tidak perlu kita suka-suka ataupun menambah-nambahkan sesuka hati kita. Nabi itu diutuskan untuk bawa syariat. Bila mana kita tambah-tambahkan, kita tidak persoalkan perkara-perkara bid'ah atau apa semua, tapi kita boleh faham sendiri. Tapi bila mana kita tambah-tambahkan sesuka hati, seolah-olah syariat Nabi itu tidak lengkap. Rasanya Nabi tidak lengkap nih. Rasanya Nabi terlupa nih, kasih tahu begini-begini, perlu kita tambah nih begini-begini. Kalau nak buat silakan. Cuma persoalannya nanti, adakah diterima amalan tersebut ataupun tidak. Adakah kita termasuk golongan yang diberi minum di Telaga Kausar, ataupun kita golongan yang akan dihalau di Telaga Kausar, di mana pada hari tersebut, pada hari kiamat, hari yaumul qiyamah, hari berdirinya orang. Qiyam itu maksudnya berdiri 50.000 tahun lamanya untuk menunggu kedatangan Allah dan para malaikat. Ada yang kehausan, ada yang tidak berbaju. Masa itu mahsyar, tidak ada langit lagi di atas, hanya satu mahsyar padang yang terbentang luas. Masa itulah semua umat-umat akan mencari Nabi masing-masing untuk meminta syafaat. Nabi-Nabi lain pun tidak mampu bagi syafaat, hanya kekasih Allah, Nabi Muhammad SAW. Jadi untuk mendapatkan syafaat Nabi ini, kita kena ikut apa yang Nabi telah tunjukkan kepada kita dan apa yang telah dicontohi oleh para sahabat. Dari segi surah dia, kita boleh ikut cara pemakaian Nabi. Dari segi sirah dia, sirah ini dari segi perjalanan hidup Nabi, dari pagi, bermula dari bangunnya Nabi daripada tidur, sehinggalah tidurnya Nabi semula ke tempat tidurnya. Hari ini kita fikir, adakah kita ikut sunnah Nabi SAW, ataupun kita tidur seperti mana makhluk-makhluk lain? Makhluk lain juga, binatang-binatang lain juga tidur, juga makan, juga berkahwin. Hewan-hewan juga mencari pasangan. Jadi kalau kita pun tidak dalam perjalanan hidup kita tidak mengikut apa yang disyariatkan oleh Allah, mungkin kita makan sama seperti hewan-hewan yang lain. Tidak ada adab, tidak ada doa dia, ataupun apa-apa semua. Dan sunnah ini kalau kita pikirkan kecil saja, kecil saja, tapi berat untuk diamalkan. Berat untuk diamalkan. Sebab apa? Sebab kita dah nampak asing dia. Macam lain pula aku nampak mah. Lain pula orang di restoran makan bertangan begitu mah. Macam lain pula apa orang mencicip-cicip jari lepas makan. Nampak asing. Yang asing itu pun orang Islam sendiri yang nampak asing, kesian. Orang kafir tidak kita bahas karena memang dia bukan orang dapat hidayah. Jadi seawal bangun pagi tadi kita fikir, adakah kita membaca doa bangun tidur? Walaupun bagi kita agak mudah, tapi tidak semua amalkan. Semua itu doa-doa itu adalah menunjukkan kita ni hamba Allah yang bersyukur kepada Allah. Doa-doa yang diajarkan oleh Nabi, semua doa-doa yang memuji kepada Allah. Semua puji Allah. Ya Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma, yang telah menghidupkan aku daripada mati kecilku. Semua, masuk tandas, keluar tandas, pakai baju, buka baju, pergi masjid, balik daripada masjid, masuk rumah, keluar rumah, adab dengan ibu bapa, adab berjual beli, adab naik kenderaan, semua sekali telah diajarkan. Sirah tersebutlah yang kita kena ikut dalam kehidupan seharian. Jadi supaya apa kita ikut? Supaya dapat syafaat. Itu sahaja penyelamat kita. Dan kalau kita tidak ikut, tidak ada masalah bagi Allah. Tidak ada masalah bagi Allah. Allah tidak akan merungut misalnya, kenapa lah dorong tak ikut apa yang kau ajarkan. Allah tidak terkesan sedikit pun. Kita ni makhluk, tidak ada apa-apa. Allah itu khaliq dan tidak sedikit pun ataupun kecewa, aduh kenapa kamu tak ikut. Tidak beri kesan. Kita yang terkesan sebenarnya. Apa nasib kita di sana nanti? Okey, begitu dengan ada rumah tangga,
bagaimana pergaulan suami istri, dan sehinggalah kita tidur semula. Adakah kita direct terus tidur, ataupun kita mungkin membaca doa yang paling mudah, Bismikallahumma ahya wa amut. Mungkinkah kita berwudu, mungkinkah kita baca ayatul kursi. Dan benda-benda itu hanya mudah kalau diikutkan, senang dihafal, tapi berat di bibir. Berat di bibir. Jadi yang dapat mengikuti ini adalah orang yang kenal Rasulullah SAW. Dia tahu sejarah hidup Nabi, dia sayang kepada Nabi. Dengan ada perasaan itulah baru ada ada perasaan untuk mengikut sunnah Nabi. Nabi. Jadi bila mana kita, kalau nak muhasabahkan diri kita, bila mana kita fikir, kalau aku tidak ikut ni, okey kah ya? Kalau aku tidak ikutnya, itu saja kita pikir. Kalau aku tidak ikut ni, tidak terkesan sedikit kepada Allah. Tapi aku yang rugi di sana nanti. Aku yang bakal rugi di sana. Dan begitu juga sarirah Nabi. Yang tadi sirah, seterusnya sarirah Nabi. Sarirah Nabi adalah pemikiran Nabi. Inilah maksud kita ni untuk teruskan dakwah Nabi. Hari ini kita mungkin beramal dengan diri kita sendiri, pikir diri sendiri. Dalam masa yang sama kita kena fikir juga bagaimana orang-orang lain mendapat hidayah. Orang-orang Islam khususnya dapat hidayah. Dorang ni sudah Islam, tapi kita nak dakwah juga, dakwah secara hikmah, supaya mana mereka ni dapat hidupkan amalan sunnah. Amalan sunnah dalam kehidupan dorang. Sebab Nabi tidak akan turun lagi untuk menyampaikan risalah tersebut. Maka itu ditaklifkan kepada kita untuk teruskan dakwah tersebut kepada saudara-saudara Islam yang lain. Ataupun kita tidak fikir yang terlalu jauh ke dunia luar, kita fikir kepada dalam kalangan ahli keluarga kita sendiri. Adakah kita hari ini di dalam keluarga, termasuk saya sendiri, adakah hari ini kita bila masuk waktu kita awal waktu sembahyang di rumah, hari ini kita dibagi peluang sebenarnya, bukannya satu siksaan untuk kita di rumah. Dibagi peluang di rumah ni supaya kita ni memperbaiki amalan sebenarnya. Yang mana dulu pada waktu kerja kita tidak bagi cuti, maka sukar untuk kita sembahyang awal waktu. Mungkin di rumah nanti sekarang kita boleh sembahyang awal waktu. Terutama kita lelaki sebagai pemimpin ahli keluarga kita, kena contohkan perkara baik kepada ahli keluarga kita. Masuk waktu, sembahyang awal waktu. Bila mana masuk maghrib, tidak ada lagi apa-apa hiburan di rumah, dimatikan TV, dimatikan gadget, untuk sama-sama sembahyang berjemaah. Lepas sembahyang berjemaah, mungkin tasmi' hafalan ataupun menghafaz Al-Quran, bacaan hadis ataupun apa-apa yang boleh kita buat. Lepas isyak tadi barulah kita hari keluarga, kita boleh buat mungkin menonton ataupun apa-apa sahaja. Jadi bila perkara-perkara tersebut tidak ada dalam rumah kita, Al-Quran ataupun apa-apa yang lain, maka rumah-rumah kita ni tidak akan berkat. Tidak akan berkat. Jadi yang dipersoalkan adalah kita sebagai lelaki yang memimpin keluarga tadi. Adakah kita pimpin keluarga kita dengan ajaran Islam yang baik, dapat menerapkan sunnah-sunnah Rasulullah, ataupun kita sebaliknya. Maka si ayah yang tadi, kita sendiri lelaki ni, kita sebagai lelaki akan dipersoalkan. Seterusnya, sempena hari kelahiran Nabi ini, kita sambut Maulid Nabi ini adalah dengan cara sunnah Nabi lah. Dengan cara sunnah Nabi, bukannya kita berarak-arak ataupun sebagainya. Salah satu sunnah untuk kita meraihkan adalah, pernah satu ketika Nabi ditanya oleh para sahabat dalam Sahih Muslim, wa su'ila an siyamin yaumil itsnain dzaka yaumun wulidtu fihi. Satu hari pernah sahabat bertanya, kenapa wahai Rasulullah kau selalu berpuasa pada hari Isnin? Kerana hari Isnin adalah hari yang mana aku dilahirkan padanya. Jadi salah satu untuk kita menyambut Maulid Nabi, meraihkan kelahiran dia, dan antara lain kita membaca sirah-sirah Nabi, mempelajari apa sejarah hidup Nabi. Dan salah satunya kita boleh berpuasa di hari kelahiran Nabi seperti mana Nabi lakukan sendiri. Dan amalan-amalan itulah yang akan mendekatkan diri kita kepada Allah dan mencintai kekasihnya Nabi SAW.
Jadi kita ikut seperti mana Nabi yang telah buat. Kita tidak boleh yang berbuat sesuka hati kita. Mungkin kita tengok di negara luar, mungkin ada yang berpesta-pesta di masjid. Mungkin itu tidak menepati syariat. Niat orang sudah memang ingin menyayangi Nabi, mengingati Nabi, tapi cara itu tidak. Tapi perkara itu tidak menghalalkan dia punya, menghalalkan cara orang tadi. Mungkin ada juga kita melihat sebelum ini yang berara-ara selawat apa semua. Niatnya untuk menambahkan iman. Niatnya untuk menambahkan iman kepada Allah dan mengasihi Nabi SAW. Tapi malangnya kita lihat bila mana azan zuhur semuanya hilang. Semuanya hilang. Sedangkan sunnah paling besar tadi itu adalah sembahyang berjemaah di masjid bagi lelaki tadi. Ya, nasihat ini untuk diri saya sendiri juga. Ya, di mana kita lihat perkara itu kadang-kadang kurang kesan. Kurang kesan kita lihat. Maka bertaburan, maka sampah-sampah banyak bertaburan, berikhtilat lelaki dan perempuan bukan mahram. Ya, asalnya niat itu mungkin bagus, tapi tidak tepat dengan cara dia. Ya, jadi kita melihat pada masa tersebut tidak ada yang pergi ke masjid. Malahan ada lagi yang melepak-lepak di sana sini, hantam satu batang premium lagi, merokok lagi apa semua. Jadi mungkin cara itu kurang tepat. Jadi adalah tepat tadi bila mana kita mengajak anak-anak kita untuk kenali Nabi kita. Ya, kenali Nabi kita. Satu masa nanti, satu zaman orang tidak akan kenal lagi ajaran Nabi. Pada hari kita lihatlah, mungkin alhamdulillah kita ni Allah beri taufik pada kita untuk faham agama. Kita boleh ajarkan anak-anak kita, tapi tidak kita nafikan ramai juga orang Islam di luar sana yang Islam sekadar dalam IC tapi tidak tahu ajaran agama, tidak kenal Nabi mereka. Dan mereka tidak tidak sedikit tapi banyak. Jadi kita bayangkan mungkin 100 tahun, 400 tahun akan datang satu masa orang tidak akan kenal Nabi lagi. Orang tidak akan kenal lagi syariat Allah. Maka disitulah kiamat akan berlaku, yang mana manusia pada masa tersebut tidak lagi kenal dengan syariat Allah. Bila mana kiamat berlaku, mereka akan terbeliak mata mereka melihat kejadian-kejadian yang dahsyat pada hari kiamat. Jadi hari ini untuk menjaga ahli keluarga kita, seperti mana dalam firman Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah diri kamu dan keluargamu, anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kita dan ahli keluarga kita daripada api neraka. Yang mana bahan api neraka itu adalah daripada manusia itu sendiri dan batu-batu. Dibakar guna batu ya, bukan guna kayu. Disebabkan dibakarnya guna batu itu dan api neraka itu sehingga akan berwarna hitam. Api neraka itu sehingga akan berwarna hitam disebabkan dibakar guna manusia. Manusia itu disusun seperti kayu api, kita bayangkan begitu. Sebab begini itulah apinya tidak pandai padam. Sebab sentiasa ada manusia, ada kayu api dipakai bikin membakar. Dan begitulah dengan batu-batu yang dipakai bakar untuk api neraka jahanam. Disebabkan hitam api neraka jahanam tadi itu, maka di akhirat nanti begitu gelap. Begitu gelap sehingga kan orang tidak perasan, tidak tahu ada neraka di bawah mereka. Sebab api itu warna hitam. Hari ini kalau kita nampak api, kita nyalakan, dia akan bercahaya. Nampakkan cahaya supaya kita nampak. Dahsyatnya api neraka itu adalah berwarna hitam sehingga kan tidak dinampak. Maka titian sirat yang dorang lalu itu, kita lalu pada masa tersebut dalam keadaan yang gelap, tidak dinampak. Hanya orang-orang beriman yang diberi cahaya oleh Allah pada hari tersebut yang akan melintas titian tersebut dengan sebatas kilat. Dan semua amalan-amalan yang menyelamatkan kita pada hari akhirat nanti adalah amalan yang ibadat-ibadat yang telah disyariatkan oleh Allah, mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Nabi. Semuanya kembali kepada ajaran Nabi, sebagaimana Nabi telah tunjukkan. Ya, dalam firman Allah juga beritahu, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dan dialah Allah yang Maha Suci telah menjadikan kehidupan dan kematian untuk kita ini, liyabluwakum, untuk menguji kita, ayyukum ahsanu amalah, mana satu di antara kamu ni yang baik amalannya, yang bagus amalannya. Bukan dibagi tahu yang banyak amalannya, tapi yang paling baik amalannya, paling bagus. Apa maksudnya paling bagus ini? Ahsanu amala, sebagaimana mengikut yang diajarkan oleh Nabi SAW. Jadi bila mana kita beribadat, kena fikir apa yang Nabi buat ya, macam mana Nabi buat ya. Apa-apa saja ibadat, apa-apa sih kita buat,
Mesti terfikir di pikiran kita, bagaimana Nabi buat ya? Yang aku buat ni betul ke ya? Yang aku buat ni betul ke seperti mana Nabi buat? Kalaupun tidak betul, kita takut yang mana kita buat tidak betul, bukanlah menjadikan perkara itu haram, tapi kita takut perkara itu tidak diterima. Kita takut perkara itu tidak Allah golongkan kita sebagai ahsanu amalah, amalan yang baik. Jadi tidak ditengok banyaknya ibadat, tapi yang banyak ibadat itu lagi bagus kalau disertai dengan yang paling baik, yang paling menepati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bahkan makan sekalipun perkara yang mudah pun kadang kita terlupa bismillah. Ya. Jadi untuk mendapatkan syafaat di hari akhirat nanti adalah tidak lain tidak bukan adalah dengan mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam satu hadis juga Nabi beritahu, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sesiapa yang mencintai aku, sesiapa yang mengikuti sunnahku, maka sesungguhnya dia mencintai aku, dia suka padaku. Wa man ahabbani, dan sesiapa yang suka padaku, sayang padaku, kana ma'i fil jannah, dia akan bersama-samaku berada di surga nanti. Semua itu terpulang kepada sunnah Nabi. Jadi kesimpulannya, pada akhir zaman ini, kita hidup di akhir zaman ini, kita selalu periksa diri kita, betul ke apa yang aku buat? Ngam kan ya? Ngam kan tidak ngam aku buat ni? Sesuai ke seperti Nabi buat? Kalau sesuai, alhamdulillah digelar sebagai sunnah. Ataupun yang tidak ngam yang apa yang kita buat, dia tidak digelar sebagai sunnah. Tidak digelar sebagai sunnah. Kalau dibuat ngam dengan apa Nabi buat, sudahlah pahala tu dia berlipat kali ganda lagi. Ya. Jadi itu umat akhir zaman. Ya. Dan dalam satu hadis juga Nabi beritahu, fa'alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'ir rasyidin al-muhdiyyin, addu 'alaiha bin nawajidhi wa iyyakum wal umurul muhdatsati fa inna kulla bid'atin dalalah. Hendaklah kamu berpegang dengan sunnahku. Bila mana aku sudah tidak ada nanti, berpeganglah dengan sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin, khalifah-khalifah yang setelahku, sesudahku, khulafa-khulafa yang memang Allah berikan hidayah kepada mereka. Dan Rasulullah beritahu lagi, dan gigitlah sunnah itu menggunakan dengan gigi geraham kamu. Kalau kita gigit dengan geraham ni, kalau dari segi logiknya dia agak kuat lah. Geraham ni besar, kalau kita gigit tu sukar untuk terlepas. Seperti itulah sunnah yang patut kita gigit di dunia akhir zaman ini, ya, dunia akhir zaman. Ya, dan hendaklah kamu jaga daripada perkara-perkara yang kamu ada-adakan sendiri. Sesungguhnya perkara yang kamu ada-adakan itu adalah perkara-perkara yang baru dalam Islam. Dan perkara-perkara yang baru itu, yang diada-adakan itu adalah satu kesesatan yang nyata. Ya, ini telah disampaikan oleh Rasulullah dalam hadis, dan Allah sudah beritahu dalam Al-Quran, dalam hadis Qudsi sudah pun beritahu, dan dalam halam hadis pun sudah beritahu. Tinggal kita saja yang ikut. Betulkah aku cara sambut maulid ni? Okey ke apa yang aku dapat pengajaran daripada ini? Sampai umurku begini, kenalkah sudah aku nabiku? Anakku sudah kenalkah dengan nabinya? Atau sekadar tahu bapaknya Abdullah, mamanya Aminah, pakciknya Abu Talib, atuknya Abdul Muttalib, istrinya begini, hanya sekadar tahu nama-namanya sahaja, ataupun tidak tahu tentang sirah perjalanan daripada bangunnya hingga tidur semula. Maka kita ni sebagai lelaki kena ajarkan kepada anak-anak kita. Maksudnya kita tidak ajarkan di rumah, kita boleh diajarkan di sekolah. Dan perlu, bila mana sudah diajarkan di sekolah, perlu untuk si ayah tadi, ibu bapa tadi, untuk menanyakan semula pada anak-anak yang di rumah, bagaimana, apa yang sunnah diamalkan. Sebab apa? Sebab anak-anak ni lah yang aset yang akan mendoakan kita di akhirat. Ya, doa-doa anak ini yang akan mendoakan kita di kubur. Bukan doa-doa orang-orang yang mungkin berkumpul di kenduri. Itu ia juga mendoakan, tapi tidak seafdal doa-doa anak yang menangis dalam solatnya, meminta ampun untuk kedua ibu bapanya. Ya, anak-anak yang kita bagi pengajaran agama begini, kena dititik beratkan sampailah anak tadi ini cinta kepada Nabi. Ya, jadi sahamnya kembali kepada kita juga.
sahamnya akan kembali kepada kita. So di akhirat nanti mudah-mudahan kita akan dikumpulkan semula dengan ahli keluarga kita, ya. Jadi seterusnya, dan salah satu juga cara kita menghayati perjuangan Nabi, cara kita nak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, selain kita ikut sunnahnya, dengan itu juga kita hendaklah perbaiki solat kita. Solat kita ini adalah perkara pertama yang akan disoal di alam kubur nanti, ya. Perkara pertama disoal dalam alam kubur. Dan solat kita hari ini kita tanya juga, adakah betul ya seperti mana yang Nabi ajarkan? Banyak tentang hadis-hadis solat bila mana kita belajar. Banyak kuliah-kuliah sebenarnya kita boleh tengok di ustaz-ustaz di mana-mana yang berceramah. Ada yang diupload di YouTube. Kita ni sekarang zaman moden, kita boleh belajar di alam maya, tengok ustaz-ustaz yang upload dalam YouTube. Kita boleh tengok pengajiannya dari siri 1, siri 2. Tinggal kita saja yang bagi masa. Jadi kalau kita beralasan tidak ada masa, maksudnya itu kesalahan diri sendirilah. Kita tidak manage masa itu. Salah satu juga paling penting dalam kehidupan seharian adalah perbaiki solat kita. Dan solat ini akan ditanya pertama sekali di alam kubur. Dia tidak tanya masa kau di dunia penuhkah puasamu, sudah kau naik haji kah, sudah kau sedekah hari itu sama anu, sudah kau begini. First kali akan ditanya solat dahulu. Solat dahulu yang akan ditanya. Jadi solat kita hari ini, adakah kita solat secara kelang kabut ataupun sekadar melepaskan tugasan asal ada, ya? Ataupun dalam solat kita banyak fikiran yang lain. Jadi semua itu perlu kepada ilmu. Solat juga perlu kepada ilmu. Ilmu yang mana telah diajarkan oleh Nabi. Dan juga kena faham apa yang kita baca dalam solat. Dengan fahamnya kita bacaan dalam solat, kita mudah untuk tadabbur dalam solat kita. Percayalah, apa-apa masalah kita pada hari ini semuanya berpunca daripada solat kita. Dan saya telah merasai ini sendiri. Apa-apa masalah yang menimpa hidup rupanya semua berpunca daripada hangkangnya solat kita. Istilah hangkanglah solat kita. Ya, daripada bacaan doa iftitah sampailah assalamualaikum, semua lari. Sebab dalam pikiran kita tidak suka kepada solat tadi. Apa bukti kita tidak suka kepada solat? Kita suka apa yang tengah kita fikirkan pada masa tersebut. Apa yang kita tengah fikirkan, selalu fikirkan dalam solat. Perkara itu yang kita suka sebenarnya. Dan saya dapat rasa sendiri begitu. Kalau memang tidak khusyuk, kita akan fikir benda lain. Kita tidak fikir apa yang kita sebut dalam solat. Jadi usahakan solat kita sampai kita boleh suka dengan solat. Bila mana masa waktu kita suka untuk solat, sebab kita mau berjumpa dengan Allah, mau berbicara dengan Allah, mau meluahkan sesuatu dengan Allah. Semua dalam solat tadi. Jadi apa-apa kena diperbaiki solat tadi. Jadi sebagai ibu bapa, paling penting dalam mendidik anak-anak juga mengikut sunnah Rasulullah SAW adalah kita mengajarkan solat kepada anak kita. Paling afdal adalah kita mengajarkan solat dahulu, bukannya ajar puasa. Bukannya maksudnya mengajar puasa itu tidak betul, ya, bagus juga, tapi lagi bagus solat dan puasa sekali. Mungkin ada di antara kita, ada orang-orang lain dia ajar anaknya solat, ajar puasa dahulu, ya, puasa setengah hari. Ya, tahun depan mungkin puasa full, tapi tidak dititik beratkan tentang solat. Maka boleh jadi satu masa anak yang nanti besar, dia hanya tahu berpuasa, titik beratkan puasa, tapi tidak solat. Jadi maksudnya ramai hari ini yang puasa tapi tidak solat. Disebabkan tidak mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi. Nabi sendiri sebut, muru auladakum bis solat. Latihlah anak-anak kalian solat pada umur 7 tahun. Dan pukul mereka bila mana tinggalkan solat dalam usia 10 tahun. Dan pisahkanlah tempat tidur mereka. Jadi semua hadis-hadis ini sudah diajarkan kepada kita, tinggal kita praktikkan saja, ya. Terutama kita lah, saya sendiri dan semua ibu-ibu, bapak-bapak yang ada anak, kita kena latih, ya? Jadi kalau tidak, dia akan satu masa dia solat, dia puasa, tapi dia tidak solat, mungkin aurat dia tidak tertutup. Tapi bila mana kita ajar solat di awal usia seperti mana disarankan oleh Rasulullah, secara otomatiknya budak itu akan puasa. Apa yang diajar?
Budak tu dah apa aku ajar, nak besok aku puasa, dia akan sendiri ya, mak bolehkah aku puasa ikut mak besok sekali. Dia akan ikut secara otomatiknya. Allah akan gerakkan hatinya untuk puasa. Tapi kalau dia ajar puasa dahulu, baru kemudian dia solat, maka dia akan sukar sedikit, ya, kurang keberkesanannya. Mungkin dia mau solat, tapi mungkin dia solat tarawih saja. Solat tarawih pun kita belum tahu nih, mungkin terbang langgang, mau cepat habis, cari ilmu habis. Semua itu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah SWT, semua itu berpunca daripada kita tidak hayati ajaran Nabi. Sedangkan semua itu sudah diajarkan oleh Nabi kita SAW. Ya, dan bila mana sudah perbaiki solat, nak ikut sunnah Nabi SAW lagi, kita kena amalkan zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi. Mungkin kita ada amalan-amalan zikir-zikir yang kita amalkan, tapi kita soalkan, betulkah zikir ku ni ya? Semua zikir itu berpahala, alhamdulillah, insyaAllah. Tapi lagi bagusnya kalau yang ahsanu amalah, yang paling baik amalannya, zikirnya yang mendapati Nabi. Pagi kita boleh zikir seperti mana yang diajar oleh Nabi. Banyak sebenarnya, kita tidak perlu cari lagi hadis-hadis, beli buku hadis tebal-tebal. Hari ini zaman moden, kita boleh download dalam aplikasi dalam tu zikir sahih daripada Nabi, zikir pagi dan zikir petang. Kita boleh baca dalam kendaraan. Tidak semestinya zikir tadi di atas tikar sejadah. Dalam mana kita dalam perjalanan pergi ke kerja, kita boleh habiskan zikir-zikir tadi. Semua zikir-zikir tadi ini diajarkan supaya apa? Supaya kita cinta kepada Nabi dan meminta pertolongan, perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan begitulah zikir-zikir tadi juga kena selari dengan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya, selain zikir juga yang perlu diperbaiki adalah cara pergaulan kita. Cara pergaulan kita sesama saudara-saudara muslim kita yang lain. Di mana ketika kita dilanda wabak pandemik ini, adanya satu perasaan ambil berat tentang saudara-saudara kita lain yang mungkin tidak ada pekerjaan, tapi kita boleh membantu mereka. Ya, itu antara amalan-amalan yang boleh kita buat untuk melahirkan rasa sayang kita kepada Nabi SAW. Barulah kita gelar rumah kita ni sebagai baiti jannati, iaitu rumahku, surgaku. Di mana surga rumah tadi itu dihidupkan dengan amalan-amalan Nabi. Kita balancekan, ada hiburan juga, ada juga perkara agama. Malahan tidak balance lah. Maksudnya kita lagi beratkan amalan agama tadi, kita kurangkan hiburan tadi. Ya. Jadi sebagai kesimpulan hari ini, sebenar Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah sentiasa memberi kekuatan kepada kita untuk mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal tidur kita hinggalah kita tidur semula, ya, dan dapat perbaiki solat kita, dapat perbaiki hubungan kita dengan Allah, dapat perbaiki hubungan kita dengan makhluk. Barulah roh kita tadi ini mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan amalan-amalan ini juga hadirin hadirat dan anak-anak sekalian, supaya apa? Kita amalkan semua zikir-zikir ini yang diajarkan oleh Nabi, dan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Supaya apa sebenarnya? Supaya untuk makanan roh kita. Ya, kita ni hidup di dunia ni, Allah bagi jasad dan roh. Jasad kita yang kita pegang sekarang ini jasad kita. Dan jasad kita nanti satu masa akan kembali kepada tanah. Jasad kita untuk dia kekal bertenaga, kita kena makan, minum untuk kita bertenaga. Roh juga di dalam ini perlu kepada makanan, tapi tidaklah makan seperti makan nasi apa semua. Makanan ini adalah makanan batin yang tidak nampak, yaitu zikir-zikir, solat sunat, dan amalan-amalan yang diajarkan oleh Nabi. Itu sebenarnya untuk makanan roh tadi, supaya roh itu sehat, supaya roh itu bertenaga. Jadi bila mana roh itu sehat di dalam, maka mudah roh itu untuk mengelak daripada perkara-perkara mungkar, sebagai benteng yang kuat untuk tidak melihat perkara-perkara tidak baik, tidak mengucapkan ucapan yang tidak bagus.
tidak membuat perlakuan yang tidak baik. Semua itu bergantung kepada roh kita. Kalau roh sakit tidak dikasih makan, maka mudahlah tidak ada benteng dalam diri kita. Maka bila roh tadi ini bagus, ada makanan dia sentiasa dijaga, maka mudahlah untuk dia keluar bila mana ajal kita telah sampai. Mudah untuk dia keluar daripada jasad kita. Tidak kesakitan dia, mudah untuk dia keluar. Bila mana dia keluar, dalam hadis itu beritahu, disambut lagi oleh malaikat rahmat di kepala kita, dibawa jenazah tadi itu, roh tadi ke atas langit, dan dipuji-puji oleh para malaikat di atas langit. Roh ini dulu di dunia ni bagus ni, bukan dia sekadar banyak amalan, tapi amalannya semua ikut cara Nabi. Roh ni bagus, kasih limpas depanku begini, ambil berkat, ya, dipuji-puji, ya, rohnya pun mudah dikeluarkan, mudah dan mengucap akhir kalam ketika ditarik nyawa dia. Sementara diurus-urus jenazahnya di bumi tadi, selesai dikuburkan, barulah malaikat membawa roh tersebut, dibawa dorang, sudah dikafankan tadi oleh roh tadi, tapi kita tidak nampak perkara-perkara gaib semua. Maka dia bawalah roh tadi ke dalam kubur tadi. Bila mana diletakkan ke dalam kubur, dimasukkan ke dalam jasadnya yang baru. Dimasukkan ke dalam jasadnya yang baru. Jasad tadi yang kita tanam itu jasad untuk dimakan oleh cacing-cacing di bawah tanah, akan mereput, akan jadi bangkai, bau. Dibagi balik jasad yang baru. Mana orang tadi di dunia dia kemalangan, patah kaki, patah tangan, dia akan dapat jasad yang baru. Dulu di dunia dia mata dia buta sebelah, tangan dia kudung, akan dibagi sempurna di sana. Nah, yang dulu dia sakit teruk, sakit buah pinggang, sakit jantung, tapi jasad dibagi nanti tidak akan ada sakit jantung, tidak ada sakit selesema dan apa-apa semua. Nah, maka disitulah dia mendengar tapak kaki terakhir, tapak kaki keluarganya yang telah pergi daripada kubur tadi. Dia sempat terdengar. Nah, masa itulah orang roh-roh yang baik tadi akan rasa tenang di dalam, dan akan datanglah di situ, dia akan rasa gelap gelita. Dia akan rasa gelap gelita, maka akan datanglah satu makhluk yang menemani dia, yang mana dia tidak kenal. Maka makhluk itu akan beritahu dia, aku adalah amalanmu ketika di dunia dulu. Akulah amalanmu yang kau buat ikut cara nabimu. Akulah amalanmu yang kau ikhlaskan, yang kau betul-betul buat, tidak kelang kabut. Masa itulah baru kita tengok amalan kita secara zahir, barulah dinampakkan depan mata kita. Dan dialah yang akan temankan kita sepanjang dikubur tadi. Ya, berbanding orang-orang Islam yang fasik, meninggal dalam keadaan yang mungkin tidak solat, tidak berpuasa, berbuat kejahatan, zalim, riba, apa semua, maka rohnya jadi adalah roh yang jahat, roh yang tidak bagus, roh yang busuk. Dan malaikat pun membawa dia ke atas ke langit pun dalam keadaan malaikat mengkeji dia. Ini roh yang tak bagus ni, di dunia ni aku kenal dia, dia begini-begini perangainya, mana bagus dia begini, ada siap dia buat sembarangan apa semua. Maka bila mana dihantar semula roh tadi ke dalam jasad ni, dalam kubur, di alam barzakh, maka di situ dia akan berada dalam keadaan ketakutan. Akan adalah satu makhluk datang, bukan menemani dia, tapi muka yang buruk. Muka yang buruk. Dia pun heran, kau siapa? Akulah amalan yang buruk dulu. Tak pernah kau buat begitu, buat begini. Masa itu kita teriak macam mana pun sudah tidak berguna lagi. Jadi begitulah hadirin-hadirat, untuk kehidupan yang sementara ini, tidak lain tidak bukan fokus kita adalah untuk negeri akhirat sana. Negeri akhirat untuk kita capai sudah diajarkan oleh Nabi kita. Kita tinggal follow saja. Tak payah susah-susah tambah itu tambah ini. Ambil saja apa yang sahih daripada Nabi Muhammad SAW, supaya roh kita ini bagus, kembali nanti ke akhirat pun dalam keadaan yang bagus. Rasulullah kenal kita. Mungkin mudah-mudahan kita bangun di sana, dibangkitkan di akhirat, termasuk daripada golongan ahli sunnah wal jamaah yang mengikut sunnah, betul-betul ikut ajaran Nabi. Nanti ada 73 golongan, hanya satu golongan saja yang selamat. Mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan tersebut. Jadi mudah-mudahan hari ini perkongsian ilmu yang disampaikan ini mudah-mudahan memberi manfaat pada diri saya sendiri juga, dan semua sahabat-sahabat, anak-anak secara maya di luar sana. Dan dengan itu kita sudahi majlis kita pada hari ini dengan tasbih al-kafar.
Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.